Вӑл пилӗк ача ашшӗ. Пысӑк спорт ҫулӗ ҫине тӑма вун-вун ҫамрӑка пулӑшнӑ. СССР спорт мастерӗ Валентин Давалов вӗрентнӗ чӑваш ачисем Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче ҫӗнтереҫҫӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ пултаруллӑ тренерпа телекуравҫӑсен «Аван-и» программӑра паллашма май пулӗ. Вӑл эфира пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 19 сехетре тухать.